cantan María, que más pura que tú solo Dios, y en el cielo una voz repetía, más que tú solo Dios, solo Dios. Arcángeles besan tus pies, las estrellas tu frente circundan, y hasta Dios complacido te ve. Salve, salve, te canta María, que más pura que tú solo Dios. Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Vamos a pedirle perdón a Dios en este día de la novena a la Inmaculada Concepción de la Virgen Santísima. En esta novena que nos va a ir preparando para la gran solemnidad de la Inmaculada Concepción de la siempre Virgen María. Pésame, Dios mío, y me arrepiento de todo corazón de haberos ofendido. Pésame por el infierno que merecí, por el cielo que perdí, pero mucho más me pesa porque pecando ofendí a un Dios tan bueno y tan grande como vos. Antes querría haber muerto que haberos ofendido, y propongo firmemente no pecar más y evitar todas las ocasiones próximas de pecado. Amén. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Oración preparatoria para todos los días. Dios te salve María, llena de gracia y bendita más que todas las mujeres, Virgen singular, Virgen soberana y perfecta, elegida por Madre de Dios y preservada por ello de toda culpa desde el primer instante de tu concepción. Así como por Eva nos ganamos la muerte, así por ti nos ganamos la vida, que por la gracia de Dios ha sido elegida para ser madre del nuevo pueblo que Jesucristo se ha conquistado con su sangre. A ti, purísima madre, restauradora del caído linaje de Adán y Eva, venimos confiados y suplicantes en esta novena para rogarte que nos concedas la gracia de ser verdaderos hijos tuyos y de tu Hijo Jesucristo, libres de toda mancha de pecado. Acordaos, Virgen Santísima, que habéis sido hecha Madre de Dios, no sólo para vuestra dignidad y gloria, sino también para nuestra salvación y provecho de todo el género humano. Acordaos que jamás se ha oído decir que ni uno solo de cuantos han acudido a vuestra protección e implorado vuestro socorro haya sido desamparado de vos. No me dejéis, pues a mí tampoco, porque si me dejáis me perderé, que yo tampoco quiero dejaros a vos, Virgen Santísima. Antes bien, cada día quiero crecer más en vuestra verdadera devoción. Y alcanzadme principalmente estas tres gracias. La primera, no cometer jamás
pecado mortal. La segunda, un gran amor por la virtud cristiana. Y la tercera, una buena muerte. Además, Madre Santísima, dadme la gracia particular que te pido en esta novena. Vamos a rezar tres Ave Marías en reverencia a la purísima concepción de la Santísima Virgen María. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Primer día. Oh Santísimo Hijo de María Inmaculada y benignísimo Redentor nuestro, así como preservaste a María del pecado original en su inmaculada concepción, y a nosotros nos hiciste el gran beneficio de librarnos de él por medio de tu santo bautismo, así te rogamos humildemente que nos concedas la gracia de portarnos siempre como buenos cristianos regenerados en ti, Padre nuestro Santísimo. Amén. Oración final. Bendita sea tu pureza y eternamente lo sea, pues todo un Dios se recrea en tan graciosa belleza. A ti, celestial princesa, Virgen Sagrada María, yo te ofrezco en este día alma, vida y corazón. Mírame con compasión, no me dejes, madre mía. Tu Inmaculada Concepción, oh Virgen Madre de Dios, anunció alegría al universo mundo. Oremos. Oh Dios mío, que por la Inmaculada Concepción de la Virgen María preparaste digna habitación a tu Hijo, te rogamos que así, como por la previsión de la muerte de tu Hijo, libraste a aquella de toda mancha, así a nosotros nos concedas, por su gloriosa intercesión, llegar a ti, limpios de todo pecado. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Saludamos a la Virgen, a ella que fue preservada de todo pecado desde el primer instante de su vida, desde el primer instante de su concepción. Madre amada.
necesitado.